Nwng tongra khori do? Ata tongra khori do? Tini ang kaisa para chini yangni Omorpur elaka no. Yang digi, digi ang waisa phano phaiya kho, yang digi berai naigra hin phaimani. Hinkhe lamani condition rok kwbang belai haya. Boni pore phaite phaite phai or para borok rok bai kok salai ha. Kok samani pore, boni pore school kaisa berai nai thang di hin hongo. Hinkhe berai nai ni hi phai ha. Berai nai phaima si boni pore oro school phai nai phai ha, nai di hi. Phai ha, oro phaimani pore nai di. Omo school de wngkha, twma wngkha, samaliya. Omo khole 4242, that means omo Omorpur MLA omo Ranjit Das ni area. Boni area kwlai omo Omorpur 4242 hinkhe. Hinkhe oro jaga ni o le swijak tongo, TTAADC ni general election o kheno omo Maharani, le Maharani Chelagang. Maharani Chelagang. Hai swijak le ST ni. Hinkhe omo school ni bumung khe tamo Kurmarai Bari SB School. Kurmarai Bari SB School. Senior basic school o se omthai condition. Senior basic school ni condition se omo hai. Pungkhi rokmang student khorok bwswk tongkha, tongya. Chwng bono siya kho. Ule school, yang bo school no. Ule ha kepe kaphe rwjaha. Yang le school, school ni mami sungmani nok yang digi. Oh, pura bolong. Pura bolong. Bolong. Yang bolong, yang le lama se hamaliya aswk, aswk dor khe bolong wngjak, haphano school khe tongo. Nai di, yang tongo le, yang digi, yang hamaliya, yang digi khe seno, oro yang khe aswk bolong kuthuk pai amo haliya ang, yang digi kiri swngsa. Hinkhe tabok, hinkhe oro jaga ni o para o tei yang lama bolaimani hi, lama bolaimani bono bathak ata hi bono narwkmani. Hinkhe tabok chwng kok thaisa thainwi boni oro boni bukhuktwi bahai bo twma bo bono chwng khwnani lama school ni condition bahai bo twmani bagwi omo school o se bolong kha botorokno twiwi chwng khwnalai. Do ata hinkhe oni omo school ni bumung twma bo swkang sagra di. Kumarai, Kumarai school, GB. Kumarai. GB school. SB school, SB hin ta bo nuk phaimani ba. Class 8, ager khe class 6 chwng pore tongbo khe class 6 porjonto, hwnkhe tabuk khe class 8 twi sala hata. Oh, nirok se agi oro porijak na? Age chwng oro pore la, age khe school purano kaham. Hwnkhe to khe chaya paila sudu bo English rok tinang thang paila, hwnkhe satro se masa se kwrwi, hwnkhe para se chwrai kwrwi, hwnkhe sudu baire mo se tinang pai. Hwnkhe omo kwtal school o bolong tangba, oro jaga no school cholai tongo de omo? School sudu master mo no phai sio. Oh, hwnkhe master rok phai swrwng tong phai hanta. Satro khe swrwng liya ta. Phai thango se hai se master rok bo se. Hwnkhe student se khoroksa pha kwrwi oro student? Kwrwi. Khoroksa pha kwrwi? Kwrwi. Hwnkhe student se khoroksa pha kwrwi khe school bahai khe cholai tong kha omo? Masa mangnwi le tong le tongo, tongmo no bang pho tin char jon aro hwnkhe ba phaiya paila hanta. Oh, phailiya ta? Phaiya. Tabuk je chwng oro condition nukmani mote hwnkhe thung parai bolong. Tei oroni bisingo se pungkhi rok mang thung no. Waisa phano school khulok jaya hai. Bosor kaisa bo suti ma ma hai ta. Bo hai wng tongo ta. Hwnkhe ta o master khe oro koi jona tong? Tin jon. Tin jona? Master khe tin jona. Bo se student bo tin jona. Homani apha bo sure kwrwi kho na? Tong de kwrwi. Hwnkhe student bo sure kwrwi. Tabok nai di hi chini TTAADC chini borok ni area o kheno omo tahai. School hinkhe student kwrwi. Student tongkhe teacher kwrwi. Je school nangma jaga kheno school maya. Hinkhe je oro jaga omo tahai nangya, bolong kuthukma o koi phu phaiya, phu porilaiya, omo tahai jaga kheno school khulok roi rw. Omo tabok ni ya school le kwcha, tamani khe tabok ata kok sai tongnai bo se si, oro school se pore phu hinkhe pura bolong. School khe pura bolong hino, pura bolong. Pura bolong hino bolong. School rok bophoro khulokjak tamo laima lama rok kwrwi. Yang kwrwi. Yang bo kwrwi. O, ol chikhakjak tongo. Bui hor rogo chikhai hani rok hinai bai kheno omo. Waisa phano tala kwtal bai omo tala rwjak hai khe tala dui dui bukhok kha tongma bo siya. Haphano oro jaga je chwng oro phaiwi si phaimani mote hinkhe oro school student kwrwi. phwrwngjakya. Just tambo teacher rok phaibo, teacher khe kwthang tongphu. Teacher kwthang tong khe beton kaisa nalai tongsu. Student kwrwi. Hinkhe ba chwng bahai rok khe ma khai khe ba kaham o ble. Chwngno bo bwswk 30,000 hinkhe se 90,000 mai tong ble. Hai tongwi se. Ui ma phwrwngya, mungsa khe choliya. So, omo twma sasinai oro jagani o tabok hai wngkha ba do wngkha no. But haphani koi se student kwrwi hinkhe omono off khai phano omo teacher ja nangmani bono tei alka jaga phano dai rwla hwnkhe chao ta. Oro ja to kwswk kwrwi kha hinkhe, hinkhe oroni society rok bai kok salaigwi, hinkhe society song twma muchuk oro jagani borok rok twma muchuk school choli rwnai de hinkhe choli rwliya de, choli rwliya hinkhe ba omo school no tei alka ni phano transform khaima o health care rok pho khaila hinkhe phaiya phaiya hwnphano bui borok phainai. So bono chini borok, chini borok ni area o khe omo tahai khe situation jephuru no. School rok omo tahai rok nangma jak khe maya nangya koi borok kwrwi jak khe tongo hinkhe beton bui hai chanai chai tongo. So bo hai no so aswk ni tini ni video omo tai khe no video nugo video hwnse no omo tai rok khe area rok o jaga rok o nugwi belai khe tang sanai. Government ni bai ang comment khaina muchukliya, khaila hwnkhe ulo khe controversy wngwi kwbangma kok phai phinai. But omono nugwi belai khe bwkhao ma uansugo, omo tahai chini borok rok aswk condition hamya. Hai borok jaga para hinkhe hachal ma se, hapha se oro jaga school kaisa khulukjak koi kwrwi o. To aswk ni tini video o jotono hambai.